Shalom, Horas, tuhita amang dinang manang didia pihita maringanan. Horas sama Oke, kita, Horas, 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 Horas. horas, Ah, horas. mau lihat godang mata salut na olo manghituan Advent Batak Ministry di parsajarata parsajaran papituhon. Uluan ni parsajarata parsajaran papituhon roti dot aik hanguluan. Ya. Ayo ta dua Musa Sabtom ayat 20 lalu satu puluh didak songonon ayat sapilota jadi nin Jehova Musa sadelelengon juamuna mangarodot akatonaku do atiku ayat 20 sia ida hamuma nunga dilehon Jehova ari paradian itu hamu alani ibana mga di inganam muna be unang adong ruar nagok sahalat sian inganan na di ari papituhoni patuluho patulubulu dan yang matoi ia patuhoni yang mahita tangiang pamay tapadoma adani amandita LF Silitonga Muhay. yang mahita, di ama namin na marhato di Banogijang, kami mangido pangurupio sa kotuhan, ima nalau kami marsiajar berdiskusi, tarengot tu persejalan sekolah sahabat nang mulai kami apalatikyon. Pos doruhan nami, todim porbadia maringanan di bagasa pikiran nami, asa ahana watao kami, jala di BG aka umatmu, jala ruasmu na mengikuti channel Batak Advent Ministry. Pasdoran nami Tuhan dia kata yang namion, koma na mengului sian aka pangiron nami Tuhan, asang giat sudah diskusi pelajaran nami, membantu lemoni roham. Mari Yesus Kristus martangiat kami. Amin. Mau lihat godang ma di Ampandita Silitonga bayantang yang pamuhay di parsajarata parsajaran ituhon. Son saat botari didok songonon tuhita amang dainang nesetotong manghiton Advent Batak Ministry di parsajarata didok songonon. Dukong maray manandikon Misir halak Israel di dalam naso tinandan dopak tano parpadanan di bolus na sida pardalanan na songkal jala jala na sida rikot ma parsiajari parsiajaran imaru di batado na mangulahon jala nama mangaramauti na sida jala ido di rohana mangarupi na sida magudang tuhita amang dainang manghitom ma Advent Batak Ministryon sayanggia mahita mangatusi parsiajaran papituhon. No ay masuk mahita marsiajar di parsiajaranon ima parsiajaran di hari Minggu na di patorang amang pandita e purba. Patorang di patorang
Arong suku-sukun dia mang pandita mengenai persejarah papituhun. Idok songonon dukon manipari laut aru. Ahado amang pandita na mambain halungangan na parjolo di patupa. Pasatami matu amang pandita mardongan mauliate. Muliate ma di suku-suku ng pinasaan niya mang pandita sumanukalit, taringot ni padalanan ni bangsa Israel, di na manaripari, dung mga naripari, laut arong nasida. Di bagasan Bibel, tunggurang dututu na buwis pasajarata di parange, na dipatupa ni Jolma, naroa manang nadinggan. Jalahi tarikot maparsiajari, arorona, ingananna, partikian doho Jolmana. Alay turpu na rumikot si pasajarata damang dainang di pasajarata lumubil pasajarat sonarion. Ima, nariko siya ni si pasajarata, dia do si tirota, jala dia do na perlu si ulahunota di pasajaran, jala aka narikot di Bibelon na sungarana. Nang songoni, di pasajarata partikianon, arong dibain uluan na di pasajaran arisinen, ima aik napait. Basa pala di pasajarion, arong dosong norikot ni Jolma hubereng di pangulonon. Ola say mangalaw si sa daparukilon, ilian haluaon, marlas ni roha, lupa di panugunugun ni debata di nasida. Di partikianon, songoni mahala Israel. Haporseaon ni bangsa Israeli, muba dung lewat talaki siyan aka hasusani. Pangujunan na porseaon ni hala Israel na paljolo, marhadumuat doho rikot ni aik, dang halongangan ni marningot, inganad di halongangan na pir, mohop jala horing. Dukom berdala tuluari liling na, ujung na juppa manasida di sada matamual. Alay aiki dang tarinumon, guan na ay mara. Tung pait tutu ra day ni aiki paitian. Haporsian ni hala Israel dopa debata pitor musat. Sosonido. Wala dipalua halaki, madoko kalaki, tarpuji matuhan, marmulia madebata ina. Ale juppa musia susani, ay doko kalaki musikan, tong marungutungut talaki, dopa baka musat haporsion na marodopod debata. Totu dada ala ni haporsion ni debata, haporsion ni halaki tu debata, ale alungutungut ni debata, jala marpangidom masih Musa tu debata. Ile tu debata ma tu halaki, jala di suruh masih Musa mangareong manang mangalempar hau tu bagasan aik napa iti, jala gabe boima, gabe tonggima dari ni aiki. Jala dada na hawi na marhuaso disi. Ali huaso debatado na markarejo disi. Disi dilempar si Musa hawi tu aiki, gabe boima tarinum aiki. Dua pasejaran si pasejarat ta siap pasejaranon. Di naparjulo nak udokon, sude na sinura di Bibelon, di surat di Bibelon, na gabe pasejarat do tuhita. Sada songono pasejaran na. Hasabamon di napaimahon partikian ni debata. Kadang-kadang kita on, holalomot tado tapajulo. Balgani atateta do tapajulo. Dang tapasaba muruhat tapaimahon partikian ni debata. Napaduahon, ia debata patupahon gudang halongangan marhite, marsada doho jolma manisia. Padu tutu halongangan situtu do, ia aikon ay maron on ay napait. Ale hola di ireong ilempar si Musa hau tu aiki, boy gabi tonggira sana. Boy gabi tonggira ina. Om halongangan na pinatupan ni debata. Alay hala Israel majak ko godang hahomion boti sabing jala pitor makalupahon. Sosong ni do hala manusia sonarokbe. Halongangan ng pinatupan debata jala na jinalo, bodo tol nilupahon ni sakiro mata. Kalau majalo, setaw majalo. Ado ko kalaki, wala ni ijalo halongangan ni, di 2 Musa 15 sa pusadirok ko dosonon. Ise mana songok ko, ale Jehovah di tonga-tonga ni akka debata.
I semasongko marmulia di bagasan habadiaun. Nasokal marpuji-pujian nama bain halongangan. Ima puji-pujian lagi marlas niroha. Alai dang dukon ungut-ungut nasida dimanggakko dimangmangho debatado nasotuba pamasana nanggo sadasahit dihalaki. Alai songima dihita damang denang halongangan alos persejaranutta pasejaratta di bagas saminggon gudang halongangan nagabeboy si putih kota persejaran darong nasotar patuba debata di Pertibion. Jadi di paldalanan ni bangsa Israel diuduti man di pasejaratta tapi natorang ni akan naposon di Tuhan di pasejaran papitunon mardongan muliate. Mau tegodang ma diamang pandita purba na mga lusi suku-suku naking ringgan asaboy ita porsia torus tu di bata. No ay masuk mahita parsajarata di hari Senin. Ima na ni patorang amang pandita tampu bolon. Sukun na tu ang pandita hado nabayan halat Israeli marmungut-mungut jala ahado na masan ni ima sa di patamang pandita jo ahado masalah ni bangsa Israel basa marungut-ungut mardongan mo. Shalom dita sa luhuk na damang dayon ng najudyo de sa ringgas laho monoton Advent Batak Ministry. Lumubi kita kalit ng pasahato tuyita sukun di persejarat na bituhon nung ngasati ta taring turoti dot ay anguluan di sukun ni ang padita si manukalit didok di si ahado na mabayan hala Israeli ahado masa dukoni. Nah, sebenarnya pada sa Israelon di naong di pa patoran kaning pendeta purba ya nung nga masay gudang hamuliaon ni debata nagabisa da homion dia do pandasida dinang haluar na sida siyan tano Mesir di perdalanan tong molosona di rohanay ya mungut-mungut na sida. Nah ditikyon dung hira-hira sa 2 bulan na sinamardalan haluar sa tano Mesir di halongonan di hilala na sida male na sida ya di sima buasa na sida marmu di halongonan ni Roma dapat si Musa dohot si Aaron lalu menurut aja do di ayat pa tuluhon di buku 2 Musa 10 idok sonon didok hala Israel matu nasida tung somate hami dibunuh tangan ni Jehovah di tanah Mesir dinahudul hami dilabung hudun akana marisi juhud di nabosur hami mangan sagu-sagu ai ditogion hamu hami ruar sian ruar tu halongonan on laho mabunuh sandok lutanon aturabaron ya oma marugutukut nasida isalaw nasida si Musa dohot si Harun baka idok nasida tumakon nasida mate di Mesir ya lalu napluhon nabuta bereng parugutukut nasida dilupaon nasida sungod dia perniayan nasida di nani alaman nasida di Mesir di paratoban nasida sonari nasida nung ngabe sebenarnya aman ya sia saluna paratoban dilupaon nasida alay
Selanjutnya, ditangi debata suara di nasida. Ditangi debata sungguh dia ungut-ungut nasida. Alan i di paturu debata ma asina rohar tu nasida. Di ayat 10 2 do 10 tolu di buku 2 Musa Saplonom di dok songonon. Nunga hubege parengutung-nguton ni hail. Dok matuna son marhira botari panganon muna majuhut jala mandugo nai butongan hamu mga sagu-sagu asatung diboto hamu audo jahuba debatamu nai ya 10 tolu idok songonon jedung bodari roa bulan tung ditutup do para sarwani jala mandugo nai marpeahan nabur humaliang parsarwani ya. Jadi adong tanggapan ni debata di asini rohanes di bana tu bangsa Israel. Dilean tunasida sagu-sagu ya tohot dia tunasida ya lote ya. Omma songo dia debata mangalehon haperluan di bagasan di sini rohana. Jadi bangsa Israel diuji nasida songo dia asabu nasida mengendali dirina. Songo dia nasida asabule mengerti debata. Taboto takas di damang dainang. Molo adong parungutung-nguton di sonma na patadahon namoru hapersiaon. Ikon tasadari do bahwa ditiki lagi moruma haporsiauta. Molo sailam tapa tupa-tupa parungutung-nguton di bagasan parungulota. Ya. Ganu pari kecuali hari Sabat. Ya. Roti sian surgo. Na mangaleon haperluan nasida. Dison di padre daod do asa di bagasan ganu pari marsigatung tu debata. Na paradeon saluhut na haperluan. Ya. Perlu kita marsigatung mangaradoti debata omma na padre dahon nalam magurak kita di bagasan haporsiaon tu debata. Ya. Molo taja jadi multaberan do kesimpulan di parsejaranon. Nah nilehon ni debata tu bangsa Israel. Ya. Madugut nai marpeahan nabur humaliang par sarwani. Ganuk manugut kecuali hari Sabat. Mula sendiri sedok kon manna. Omma na patuduhon asa lamar sigatu kita tu ado pani debata. Asa marhite-hite na nileonna tu bangsa Israel dilehot kita ganupari. Ya. Asa membentuk patupahon paninggaton aporsiauta karakterta maradopon debata. Jadi imana buwe hubain alus ahado naban hala Israel marungutungut jala ahado namasa dukkoni maradopon bangsa halak Israel. So ni ma harus nabuwe pasat kita mardongan mulyate shalom. Mau lihat tu amang pandita tampu bulon napatorak kon persijarata napakas atau saenggia mahita mengatusi di persejarata perseran hari Senin. Seunang kita terus sigano pari. Mulai hati mak yang pandita. Baik, kita lanjut mah persejarata di hari Selasa dan di patorang amang pandita Sinambela. Suku-sukun dia amang pandita Sinambela. Songon dia do hita amang pandita. Marsiajar laho uduk tu sakapna. Jala paimahon ibana paturehon mengihuton partikianna. Asa di patorang amang pandita Sinambela sautik mardongan Lihat itu puji Tuhan ala tiki na dengan dilian di hita boy hita menguduti persiajarata sian minggu naksalpo
Horasma dihita salut, diamang do denang ay pinarib naung begea kabarita nali marhite persiajaran sekolah sabat. Ope tatangi hama muse persiajarata saat itu tu persiajaran hari Selasa ya. Hari Selasa aek dohot batu ya. Jadi mulut aja persiajaran tahun taberang do tutu songon dia bangsoi saya nama rungut-rungut ya. Kenga di patorang awak pendeta Pubolon nama rungut-rungut bangsoi. Alai ditangi honde batado ungutung nasida inak pesongoni jogal ni nasida. Alaniaha di honde batado nasida. Di boto de batado na perlu di nasida. Ahanalot. Di boto do nariko di nasida aek. Dapot nasida aek napaet di bauba di batado ay hiya saga betonggi. Di boto perlu di nasida si panganan. Hisap-hisap nasida kili Mesir di batado si panganan. Ndo mana. Tiki namu saya di padang guru ni ulak kon nasida do macetong marungut-ungut. Hasamalan ni bangsa Israelon di si di pangido nang mapitur di siya dong. Dan adong kesabaran. Ya. Dan adong kesabaran pa ito partikian. Ia partikian na dumenggan ima partikian na pinaraan ni debata. Ya. Karena dong Tuhan yang terbaik. Nah, ini perlu disadari ya. Ida wanakin roa makandita simanukali manukuton tidok songon dia do hita marsiajar launduk tu sakap ni debata jala paimahon iba parehon partikian. Jadi soal paitehon paimahon partikianon adong kesabaran ya. Habe bangsa Israelon hurang kesabaran. I dipangido nasida nang iltorido lehonon si Musa. Molo so dilean pitor marungutungo dua laki tu si Musa. Habe si Musa ikon jolo marsukun do tu debata ahana naing si patuporna. Jadi malam tajah di persiajarat di dua Musa 10 pitu esada sapitu berengotta madisi songon dia parungut-unguton ni bangsoi maradopon si Musa dohot debata. Molo di ayat 2 di dok songonon. Jadi di badai bangsoi si Musa akka di ma lehon hamu aik si inumon nami. Di badai bangsoi si Musa. Alana so pitur jalo di leon si Musa aik inumon nasida. Sasitong na sarido debata di pernguluan ni bangsa Israel. Tiki perlu di nasida si panganon di tengah sendoman nasi surgo. Jumpa nasida di mara paet aki di bain debata do ubak neki asa gabetonggi. Ope sonari dung mawas nasida ro nasida Musa membadai si Musa. Jadi dok si Musa matu nasida. Buasa au badaw muna. Buasa unjunan muna Jehovah. Ya. Jadi itu mban na di dok guarni hutai masa dot meriba. Unjunan dot perbadaan. Allah dibadai bangsoi si Musa diunjuni nasida debata. Memang ala ni uas ni bangsoi do gabe di dok songani. Gabe taringo mahalak yatong tiki di Mesir songon dia nasida merlobi-lobian aik do si panganon. Buasa tung parwaron muhami sian Mesir. Lao membunuh kami dohot anak kon nami di panahanan nami di Baiko. Wah, jadi tarhiu mamusir tong Mesiron.
alay nakpe songoni mga lualu ma si Musa tu di bata ditangihon di bata do alu-alu ni si Musa. Jadi di dok Jehovah matu si Musa. Ahamay dok alusnat tajama dia 5. Bolus ma siyan jolo ni bangsoi jala arahon deba siyan akka situan Israel bahindonganmu jala buan matukokmu na nilipatonmu tu batang ngaiki dungi lao maho. Idama jong maaudisi di jolom di atas ni sandok dolok batu di Horeb. Lipati ma dolok batui gabe ruar masiani aik si inumon ni bangsoi jadi di si Musa masongoni di adopan niaka situa ni Israel. Jadi toh matong dialusi di batado pangidoan ni si Musa di lehon do di nasida aik itogio si Musa ma akasituan Israeli dibuang matukok nai dungi dilotakon si Musa tukoti itu doloki di paruar di batama aik sian doloki. Malusi Raja Daud mendok dangna holan sekedar mamolus aiki songoni met alai didok hira batangaik melutajahai di pesalmen 70 ayat 15 dohot 10 melutajah majo. Pesalmen 70 ayat 15 dohot 10. Di bola doa dolok batu di halongonan jala dipainom na sida dosan aik na marbuhal-buhal godangna. Aik na marbuhal-buhal godangna. Ya. Jadi ruar ma akasunge sian dolok batui jala mabaor songon batang aik. Luar biasa. Dung dipukul si Musa dolohi haruar ma marbuhal-buhal lagi songon batang aik. Alai saya tidak dati nasida dope mardosa dopak ibana. Mangalo na tumimbuli ditano bakal-bakal. Saya diulakkan nasida do mardosa maradopon debata. Onna gabe persiajaran tu hita aik ya. Ia aikon sada haperluan natung masai rikot di perngoluatta. Mulut aja hasian akka buku kesehatan dapat hita matutu ia aiki ima sada haperluan na rumikot sian si panganon. Jala memang pamatak tahun ono 10% sian aik. Jala huli-hulit tabe tongdo sian aik sebahagian. Alanido umbay na tung mas serikot memang ayhon di bugasan parnguluta. Jala di batape di sarihon doy. Ido umbay na di suruh di batasi Musa. Lapa kaluarhon aik sian dolok batui. Jadi mau tajaha di Alpadana Megia jilid 1 halaman 380 di dok dung dipukul si Musa dolok batui. Jadi napa keluarhon aik sian dolok batui ima anak ni debata na marlinggom di bugasan batui. Jong do debata di samping ni si Musa patuduhon akka halongangan nagabe sada persiajaran natung masai perlu diperngulot alai lupa do bangsa Israeli songondia na pinatupan ni debata. Tungima balgani huwaso ni debata na patuduhon tiang ngombun ti kiarian nai do tiang api borngin nai manna di parade aik petong di lembar buhal-buhal ya.
Jadi dipatakkas si Paulus mamuse taringot tu aik dohot batuon. Ia aik hangoluan nasian debata jala batu ipe ima Jesus Kristus. Malota jahay di Sada Korintus 10 ayat 4 didok songoron. Laos sada do si inimon pertondion diinom na sida sadhutna ay diinom na sida do siyan dolok batu pertondian na mangiuti. Kristus do dolok batu. Di paihut-ihut batu na mangului do na sida ima Kristus ay Kristus do dolok batu ido na pakaluarhon aik marbual-bual na gabe si inumon ni bangso ni dibata. Alay ala swadong kesabaran di nasida gabe marungutungu manasida dibadai si Musa jala diunjuni nasida debata au gari sabar nasida marunduk ni roha tetap para di debatado si panganon si inumon nasida nasongoni man yan hita bangso ni debata ditikin na parpudion unak pitor marungutungut hita taun Juni debata muluhurak pe si panganon manak si inumota rade mahita sabar Omma gabe sada persiajaran na dapat tita sian ari selason asa tapaite ma ari na dumenggan ima partikian na sian debata para dehon nasa nariko dihita si panganon dohot si inumota mauliatema. Tuhan mamasu masuhita. Mulai tegurang madiham di amang pandita sinambela na patorakon para sejarata di hari Silasa. Ya. Sanggit ma para sejaratan boy Sanggit ma para sejaratan boy hita mengatusi do marsiajar terus di para sejarah papitu honon. Baik masuk mahita tu hari rebo ima pandita tampu bolon suku-sukun di amang pandita dibagas Bibel amang pandita di 2 Musa 10 walu ayat 1:27 di dok songoron aka ojaon bolon dia do na masa dison di tonga-tonga ni aka bangsoi di patorang amang pandita saotik mardongan Mulai ate di suku-suku yang pendita semenukalit, ya semenukalit na patol hasot tu ita tuhami musenang di nama terus percaya sekolah sabata pada tikion di suku-suku nasida ima akka ojahan bolo dia do na masa dison di tongga-tongga ni akka bangso. Persejarah tasonari di patorang madisi taringo tu ojahan bolon ya nama saya tongga-tongga ni bangso lima bangsa Israel. Nah, buhi taber sa pasajer non ima taringo tu di na didapoton si Jitro ima helana si Musa. Didapoton ala dibege si Jitro songo dia hal na luar biasa campur tangan nih debata di Israel nabui paluaon nasida sian Misir. Molot aja hado di hatani Tuhan di Bibel di 2 Musa 10 walu ayat walu di songonon ya dungi di pajojor si Musa ma tu si matuana sude nabi nahen ni Jehovah tu Firaun do tu halak Misir ala ni halak Israel rodi sude hasusan nama ngonai tu nasida di tongan dalan dohot na pinalua ni Jehovah nasida
Jadi disaksihon si Musa di pajojor, ya, si rohani si Jitro mardopo di bana. Nah, alani sudenang na di pawotohon ni si Musa di pajojor tu si Jitro si matuana, ya, ahmana masa, ahmana terjadi tu si Jitro. Di ayat 10. Hola ditangih ni mana kalau ditangih si Jitro dungi ninna si Jitro ma pinuji ma Jahoba na paluaon hamu siang tangan ni halak Misir dohot siang tangan ni Firaun tung di palua bangsona sian padondon ni tangan ni halak Misir. Nah, respon ni imana si matua ni si Musa idokon pinuji ma Jahoba. Pinuji ma Jahoba ala di palua bangsa Israel siap tangan ni halak Misir. Gabe sada panidangion, ya, songo dia debata dapat tuduhon dengan basana, ya, tutonga-tonga ni bangsa Israel. Nah, amu senabu taberek persejaranon. Akalangka aka ujah dia ma, ya, ujah bulu dia ma na masa itonga-tonga ni halak Israel. Didok adong sada saran na di patupa na di patorang ni si Jitro tu Helana si Musa. Idok sonon, ya, sada na perlu diboto si Musa, ya, nagabe cara di ibana wado hira-hira si banon ni ibana patuduhon ulaon na asalam debidenggan, ya, nagabe sada si pikiran ni ibana nagabe sada dakula si pikiran ni mana ojahan, ya, asalam denggan uli diaka ulaon-ulaon di bagasan ulaon ni si Musa. Nah, damang dainang nani ulaon ni Yesus Kristus, pemirsa ABM Advent Batak Ministry, molo tajaha di 2 Musa 10 lalu ayat napa 20 sadahon. Mulai sian ayat 20 idok sonon. Jadi pasti ngotot tunasida akapatik dot akapoda. Jala paboto tunasida dalan sidalan nasida I dohot ulaon si ulaon nasida ini. Ya. Ahai ima di ayat 10 sia ope tangion masoraku huparrohai peho asa didongai debataho. Homa ma dapoto debata sikat ni bangsoi jala homa pasaton akahatai tu debata, ya. Ahana di ajar honi tona di ayat 21 dok sonon. Alai anggoho lului ma sian sandok bangsoi bawa aka namarsi hohot marroha akan nama kabiar di debata bawa parrohana sitong akan nama kagigihon pangomuan naso turut ima pabakit bahan iduk, ya, bahan iduk gumonggom nasida sadia mar 1000 mar 100 mar 550
jala marsa 10. Omma nadi patupe nadi saraton nadi tonahon naga bisada si baenon ni si Musa jakkononna poda naringgan na pinasa na si Jitro ya pabakiton akka panguhum diragam ni ulaon marhite-hite akka bawa alai ya nasida na marsiyohot maroha na makabiyari debata parroha na sitong na makagigihon pangumuan na soturut ima dipabakit dinasida ya nagabesada panguhum na manggonggom marsa 1000 marsa 100 mar 50 jala marsa 10 ya asa boleh lam denggan ulau ni ya di adopan ni debata marhite-hite ulaon na dibain ni si Musa. Jadi di tasaluhna ya ado akau jalan bulun na masa di son di tengah-tengah ni Israel nung ngatai debe songo dia hadengganon ni debata di bangso Israel ya dada holan hadengganon ni dinasida alai boleh do gabe sahat tuakan asing ya songo dia ulau ni debata na masa na nijakkon ni hala Israeli. Ang giat ma nagabisada persejarah no dihita ya haulion ni natajalo siya debata boy sahat tuakan asing jalahin ni boy do dipakai debata musiakan asing. Gabi silian poda si Leon hal na dinggan sarana ni debata perhatian ni debata buye dapat ta akka hal-hal na asing songon si Jitroon maradopon si Musa lam ringan ramneang ya labaga ulaw ni na dapat nasida marhiti-hiti poda na dapat siyan akka na asing so ni maalus na buhay pasat kita taringo tusuk-sukun na ni pasat ni amang pendeta si manukalit marongan mauliati. Mauliate godang ma di amang pandita Tampu Bolon napatorakon parsejarata di hari Rebo. Ya, sonari masuk mahita parsejarata di hari Kamis ima dari patorang pandita LF Silitonga. Ima suku-sukun di amang pandita hati goran dia do napatuduhon di si tuhita alat Kristen. Om perludo amang pandita asa sudah hita alat Kristen naron di Portivion boy mangatusi aho do maksud ni suku-suku ni parsejarata tarlemobi ma hita ruas ni gereja Masehat Fenari ke-7 mardungan muliate Muliate ma di hita saluhutna jaka keluarga dohot sudah sisolhot na mamereng jalan manyaksihon diskusi persejarah sekolah sahabat lewat Advent apa ministry tetahe guarne. Oke. Jadi saat mahita tu persejarah di hari Kamis sebelum kita mengalusi suku-sukun nadi patorang ni amang pendeta si Manukalit mau kita jahat di buku 1 Korintus 10 ayat 10 sada tutudoi na mangonai tu nasida luba-luba do tu hita doi umbain natar surat ai tu hita do na jumonok ajal ni akka ari sudah akka aha na hita jaha persejarah mulai siang hari Sabat sore Minggu hari Senin Selasa do hari Rabu na di patorang yakka amata padita baik pendeta Sinambela Purba dohot suang-suangoni pendeta Tampu Bolon. Dung saat kita tu persejarah di hari Kamis, mulai tajab buku sekolah sabata, mulai tabereng tulisan Rasul Paulus
napatorakon tuhita bahwa ahana dialami bangsa Israel na keluar nasida sia tano Mesir tu tano Kanaan, bahkan selama halaki dalam perjalanan Omma sada membayan persejaran dihita dia makara mangdodaina. Ama persejaran na. Nakinin nunga hita bege taringot tu roti mangna manna na dilon di bata. Jala di persungut-sungutannya ke bangsa Israeli mangido aek ala mauas nasida. Jala mulai tabereng di persejaran tadi hari Kamison. Apostol Paulus membayan sada persejarah dihita membayan sada gambaran dihita bahwa di zaman tasonaron di akhir zaman ana perlu hita bereng di bagasan dirita sebagai tanah apostol Tuhan mangna hita dok dihita oma sebagai halak Kristen. Mulai taja di buku 2 Timotius sada ayat itu 2 Timotius sada ayat itu namandok tu hita ay dilehon debatado tu hita todi hagogon, todi haholongon, todi pangarajayon diri, dada tondi hatahuton. Ahalapatan na dison. Bahwa memang debata mangalit tu hita tondi hagogon. Ahalapatan na. Asabu hita mengului, ahana diajaron debata tu hita. Ya? Ahana di patorang debata, so natar surat di Bibel, namandok tu hita bahwa ada tabereng pengalaman nih bangsa Israeli nagabe persejarah madi hita. Ale udang berarti bahwa hita madia na mengului hatani Tuhan. Ale hita bereng mah sada kehidupan na hita bereng tujuan dari di zaman akhir taringot tu hita na mengului patini Tuhan. Dia mau kadamang dok dainang jalan mulai tajamu saya bahwa memang lapatan na sagu-sagu dot ay hanguluon wilala ngamangat tu sita arana tu dia. Jalan mulai tabereng di bahasa Indonesia roti dan air kehidupan. Mulai di bahasa Batak idokon sagu-sagu dot ay hanguluon. Pengalaman nih bangsa Israel di mana manjaloman na nasida jalan nama mendapat ahuluon sian batu na dipukul ni si Musa nunga di patoran amang sinambela nakinin amang pendeta sinambela jala ondo mengarahon bahwa aik hanguluon na tiki dirasaon bangsa Israeli Yesus Kristus ma arahnya. Jadi senari moro suku-suku na di leon amang pendeta si manukali hati goran dia do nanti pinaturu di si tuhita halak Kristen. Hati koran na dia dong arwah. Mulai tajah di buku nata surat Yohanes 4 ayat itu 1:15 kita boto do cerita nih Yesus narapak dohot sahala buru-buru Samaria. Nah, kita jaha di buku Yohanes 4 ayat itu. Dungi Roma sada buru Samaria na manahui aik jadi dok Yesus mandok tu ibana leo mau minum. Saudara-saudara aka keluarga maka sudah kita narong di nama bigi diskusi pelajaran sekolah sahabat hilala caringot tu pertemuan Yesus dohot sahala buru Samaria ngeta boto hatoranganna. Jala percakapan ni Yesus dohot sada buru Samaria ondo namambayan sada pemikiran dihita asa hita boto. Percakapan ni Yesus dohot buru Samaria terjadi halongangan di sada buru Samaria. Ama halongangan na. Aisi do haruon bahwa dipangido aik tuau hita boto mah bahwa sahala Samaria dan bui mardongan do hal Yahudi. Alanak posongoni ada terjadi dungin na Yesus mengalusi ibana. Au di botol ho basa-basa ni dibata. Au di botol ho basa-basa ni dibata. Jala au di tagda ho na mangido aik inu musiano siako ra olo do mangido tu ibana.
dungi leononna matuho ai nahanguluani. Jadi saudara-saudaraku, dari bagasan Yesus Kristus, amalapatani pertemuan ni Yesus dohot salak buru Samaria na itajaha di buku Yohanes 4 ayat 7 sampai 15, jalan molita jaha di buku Yohanes 1 ayat 150 omman napatorako tuhita bahwa ayat hangoluani ima ikon sen Yesus do. Jalan molita bere muse bahwa ana terjadi pengalaman di bangsa Israel, mana na dilon debata tu bangsa Israeli, na patuduhon mai bahwa memang Yesus do na mangalir tuhita roti hangulu. Songon mana na dilihonon na tu roti imasian benua gijang, songon ima dohot ait sian batu na dipukul ni si Musa, na patorako tuhita bahwa memang ikon melalui Yesus dohita mandapot aik hanguluon jala puas mahita jaka dalon Yesus kita. Saudara-saudaraku dari bagasan Yesus Kristus. Di patorang matuhita dia pala tikion sian pasyajarata bahwa memang hati goran nati kosdo na di patorang ni kehidupan pengalaman di bangsa Israel na diarahomon tu Yesus Kristus sebagai aik hanguluon ima na perlu hita jonok tu ibana. Kemudian mau kita jamu senang, ai Kristus do na pasabapon nasida. Jala satu zaman sonario pe moloro hita tu Yesus, imana ma na mambayan puas hita jaka na hita pengido di bagasan nguluta. Saudara-saudara, kembali mau kita jamu saya di buku Matius pasal 5 ayaton nunga sering kita jaha. Matius pasal 5 ayat 6. Martua ma nama uas male mida hati gora. Ai di pa bosurhon donasida. Martua ma nama uas namale. Mida hati gora. Asonar mo luben suku-suku tuhamu akadamang do daina. Anong do kerinduan dihita na manguluhon hati gorani? Anong mga daw? Hita na mga lusi. Alena posnoro haku dihita na manyaksihon imat tayangan persejarah sekolah sahabat melalui Advent Ministerion. Na posnoro haku bahwa memang di bagasan moluta anong kerinduan mempertahankan hati gorani. Jala molo memang tongdo di hati gorani hita pos maruhata dan pasomuni di bata hita nalau mardala. Nang pegudang parukilan na dialami bangsa Israel. Songoni mahitan wangon mardalan di bagasan nguluta nalau menuju tanah Kanaan. Ima surgo dari parade Yesus kita. Alasan nari asanggiat di bagasan nguluta di hita na mengaku Kristen tetap mahita pahoton dirita tu Yesus Kristus ima roti hanguluan dohot aik hanguluan. Ya. Asangkia di bagasan kehidupan kita sebagai Kristen bertahan ala ondo na mangalil tu hita ima hati gorani. Saudara-saudara, melalui Batak Advent Ministerion, hita na mangatusi persejaranon tetap bertahan sebagai anak Kristen. Mula memang kita anak Kristen. Jala mengului ma hatani Tuhan na diletu hita. Jala mengikuti ahana tersurat lewat Bibel na di patorang tu hita. Jadi open wine. Molo suku-suku na di leon ni amang pandita si manukali na kinamandok tu hita. Hati goran dia do na di patuduna. Hati goran ima melalui Yesus Kristus ay hanguluan. Darong na siya nasi. Darong na siya nasi. Jadi open wine dia mu akadamang do dainang na manyaksihon Advent Ministerion Batak Ministry asang dia di bagasan ngulutta masih hohot ma Yesus di bagasan pikirata. Nakin Rasul Paulus mandokon di bata mangalet tuhita ima sada na di paturang nakini di buku 2 Timotius di lewat tuhita tondi hagogon tondi haholongon alay dan tondi hatahuton.
Molo hita mengoli Tuhan, ingok ma di bata mangalutu hita ton di hagugon dan ton di hatauton. Posroraku, dia kamu akadamang dodainan namanya Sihon Batak Advent Ministerion asan dia di bagasan ngoluta naung hita tanda hati korani bertahan mahita sampai harus napa dualingon. Om mana witar benau parsejarah taima parsejarah jari Kamis asan dia di bagasan ngoluta Yesus nahot di bagasan pikirata di bagasan atateta unang songon kehidupan di bangsa Israel. Seterus horna bersungut-sungut ale posdor hata nang pegurang parukilan mulai di batado mandungan hita dan pasubuna hita mardalan sahalakna. Tuhan mendongani kita jalan mardongan mulai atir. Wasa tikotu pendeta Simanukali. Mau lihat ma di amang pandita silitonga na patorakon parsejarata seanggiat mei na di patorang amang pandita boy tatiop boy hatigorata lebih unjonok tu debata. Lain tabegema rimpunan parsejarata di bagasan saminggon di parsejarah papituhon ima na dari patorang amang pandita sinambela sebagai rimpunan di parsejarata mardongan. Mau lihat saunari ta buat ma ripunan ni persiajarata na maruluan roti dohot aik hanguluan. Ya. Matakas bedi patorang akan naposan ni Tuhan mulai sian pendeta Purba, pendeta Tapu Bolon, pendeta Manukalit, pendeta Silitonga, songon dia do pertording ni roti hangoluan dot aik hangoluan na di parade di persiajaraton. Jala songon dia do ayat siapilon na di 2 Musa 10 ayat 21 na mangondolhon tuhita di bagasan perdalanan ni pertondiota diarin na parpudion asa marsihohot hita lau mangihuton debata. Taulakon tajaha sarinai ayat siapilon. Jadi nina Jehovah ma tu semusa sadia lelengon juon muna mangaradoti akka tonakku dot patikku. Nga tung masay jot di lumbahon debata asa marpangoloy bangsoy. Alay say di pa jogal na sida rohana. Pola do di sukuton debata tu na sida. Sadia lelengon juon muna mangaradoti tonakku dohot patikku. Ayat 20 siya. Ida hamu ma nunga dilehon Jehovah ari paradiana ni tuhamu. Ala ni ibana mangalehon tuhamu di ari paonopon sagu-sagu si 2 hari. Asamian hamu di nganan mu na be. Unang adong ruar nanggo sahalak siya ni nganan na di ari papituhon. Songoni ma sari ni Tuhan di bangsoy asa unak pala ruar na sida siya ni nganan na sida di ari papituhon ni. Lau membuat sagu-sagu manang manay di parade 2 hali silopit di ari paonopone asa buaton na sida pangano na sida di ari papituhon. Ayat 30 jadi maradian mabangsoy di ari papituhon. Jadi sadana sinakapan ni debata tu bangsoy asanggia ditanda na sida holong do tuaso ni debata asa tikos pangarado tion na sida di patik do tona ni debata. Mengatakas tabi ganakin di hatorangan niya ka amak pandita ia anggo roti dohot ay ki ima Tuhan ta Jesus. Di Johannes sonom ayat 34 o 40 sada o 50 50 sada didok Jesus sendiri do
audo roti hangoluani. Tajadia ito papulalu audo roti hangoluani. Holanido isine ito. Alay tajama di 50 sada. Audo roti na mangolu na tuat siyan banwa ginjang. Manangisa na mangator rotion. Ido mangolu sa leleng na. Iwana do hape roti hangoluani atok tapatakkas matutu pertondiotta. Asa unak songon jogal ni rohani bangsa Israel, nung apetakas di jolo na sida kahalongangan alay di patakkang dorohana. Songon idot, ay kahanguluan na pinatorang ni amak pendeta silitong anakin di Johannes Opati. Di sukuton, Jesus do tu buru Samaria. Au ditandaho isa na mangidoaik siya ko. Ra Pangidoon mo matuibana aik hanguluan. Alay dang dia tu si boru Samaria do pe halapatan ni hatani Jesus. Alay dung lam dipatakkas Jesus. Didok ma lehon matuau aiki. Nah, jadi di sotta bereng molo tapatakas dia ka pandohan ya ya tutu danga dong be holso manang keraguan-raguan di hita na lau manjalo Jesus nagabe pertonggol di ngoluta nagabe sipalua ay disarihan do hita ibana do roti hangoluan dohot aik hangoluan. Langsung anima daksa dia leleng di parode bata aik sian batui marbuhal-buhal. Masa matu nasida hasusaan na baru ala roh halak Amalek lama morangi nasida. Ape bangsa Israel dang dope malomar porang, ape anggo halak Amalek imannya pangiluan na holan na marporang. Ala nasida nunga biasa marporang, alai nasida bangsa pardosa, bangsa nateal, bangsa na manggang, alai rodo Tuhane mandok. Asa ikon ditaluhon nasida bangsa Amalek. Alai dipatudu dewatado ditikin na marporangi, ala dihagogoon nasida dipatuduhon talu nasida. Alai Roma hatan itu hane. Asa ditukol tangan ni si Musa. Akhirnya molo tol-tol tangan ni si Musa monang mabangsoy. Jadi marudu tudu halongangan dipatudu tuhane tu bangsoy asa marhapor siyaw nasida marpangoloi tu patik dohoton na di debata. Lau sida tong patik dohotona tu hita asa tarado ti matutu patik ni debata. Buasa ikon pola 2 hari bohal ni bangsoy di paradi di hari Jumat asa dirado ti do patik hari sabati. Sonima diamu amanginang dihita saluhutna nagabe siradoti patik ni debata mahita. Jala tahapor siyaima roti dohot aik hanguluani ima tuhata Jesus. Sonima sahat ni persejarata diombason say Tuhan mamasuma cuita saluhut horasma. Tapangido ma amang pandita tampu bolon tangiang panipuli di persejarata. Mulate di mapaitan kalit ta tutup ma persejaran sekolah sahabat aparatikon marite Advent Bata Ministry dohot martanya kita. Tapos ada marwat martanya kita. O Tuhan Jehovah debata amanami na marhabang sa dibonogijang. Pupuji hami wacangapame guarmu alani asido dengan basam na madongani hami. Sian na mulai hami di napasahaton persejaran sekolah sahabat lewat YouTube Advent Bata Ministrion. Naung dibuka marite-hite persejaran na dibuan niya kanaposom bahkan sa tunasidong apalitikyon. Alani hupasahata misudina akan naposom aka amang pandita naung makubasi di persejaranon. Baik pendeta Semenukalit, amang pendeta Silitonga, amang pendeta Purba, amang pendeta Sinabela dohot naposom. Anggiat maliamang persejaron lau pahoton na porsiyon nami.
terlumubi hupasatami tuaka yanakonmu na manangihon na manoton di YouTube Advent Batak Ministerion. Saluhutna gabe haboran ni pasu-pasumman na sida lam marsihohot pasahator diri tu depan ni Tuhan dinaung ditangihon persejaran lewat pengalaman ni bangsa Israel na marungut-ungut di bagasan perdana sida alai tetap do debata patuduhon asin rohana anggiat ma hami saluhutna sudena akan manangion persejaranon lam pahoton na persewan mariti-hiti Roma dapat to Tuhan pasahator diri tu depan ni Tuhan jala gaya pasu-pasu ma saluhutna persejaranon di akan manangihon. Mulate ma Tuhan, sesa dosa orangan nami, jakon pangiduan dot elik nami sombon nami tu dopamu. Holan marhiti anak Yesus Kristus dong mati mo kepami. Amin. Amin. Mau lihat tema di amang pandita tampu bolon, bantang yang panipuli di parsajarata parsajarat papituhon wai. Uhita amang dainang, hami mandok mulai tuhita salutna, seanggia ma parsajaranon, sikola sabat marhata batak, boy hita mangatusi di setiap parsajaran na boy ta parsajari. Hami mandok mulai godang tu akan naposan di Tuhan, amang pandita Silitonga, amang pandita Tampu Bolon, amang pandita Purba, Dohot, amang pandita Sinambela. Mulai godang amang pandita. Sama-sama. Sehingga ma Oras. pasu-pasu ini Tuhan ita salutna. Songon upasa na boy upasa tuhita salutna ima upasa parjolo bangot ma marhalto niagatan di tonga ni Robean. Horos hamu na manjalo songoni hamina paradeon parsiajaran. Emma tutu. Padua halihon. Sian barus ma tu si Bolga. Sia si borong-borong tu balige. Di batana gok basa mamasu-masu hita surena. Emma tutu. Patuli holion. Na terakhir. Saha di Solo, saha matu botean, saha matu tigaras, saha tita mangulu, saha matu panggabean, jala horas-horas, horas pandita, Horas, horas. horas. Oras.